torfóttu zanar salam. Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled, Ramzan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házgori onora uggwá bái Uki Mong. Aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 4 tarík, 5 mac, 2025. Aijja ekkán Bangladecór babote, ar yar babote kissú engilla Bormar beca beci manúic ókkolore engilla gór sára bana félaiye de, inor babote Mog bagi zulum goredde, inor babote hoiyum buli aca gorir. Ar yar foila sátor mazé Arkanor bútore ziín niki engilla Mog bagi ókkol asé de asé, itarar torfóttu Ruáingga koumore beca beci engilla mara dara gorí gór duar furai de féler, ar rep ottisar goredde, inor kissú malumat kissú Ruáingga bái boinainde beca beci duniyair koumor social mediar mazé duraduri gorer, ar hóbor zanar diyó dahá zar. Ar Mog bagi beca beci engilla Ruáingga maiyafuain ókkolore zulum ottisar gorer, ar ítarare mara dara gorer, ar morotfuain ókkol dóri dóri loizargór hoódde yiáno zana giyé. Beca beci Arkanor bútore, beca beci Arkanor bútore Mog bagi ókkole zulum ottisar goredde yiánor mazé beca beci manúic ókkol ferecani loiyóre guzora foredde yiáno dahá giyé. Kiyólla hoilé beca beci engilla Mondur ede ziín niki Mog bagi ókkole farar mazé fara furai de féler, ar ziín niki engilla zidún manúic ókkol beca beci gór sára ói giyé goi, ar ítara ehón tákibolla zaga nái, ar engilla beca beci ítarare hána fina nái. Mog bagi ókkole góror mazé manúic ókkolore duñrai donor zoriya ítarar gór duar háli goríyore ar engilla furai diyé de, militeri ókkole ziín niki engilla añárare zulum ottisar gorer ar goijjér, inor mazé beca beci militeri zagar mazé ziín niki ítara Mog ókkol Arkanor bútore diyé de asé, ítara yó engilla Ruáingga koumore dui lombor jenosaid goredde, yiánor mazé Ruáingga koumottún ek abas diyóre duniyair ektivis ókkolore ar engilla dhoóñr dhoóñr hái kort decór mazé engilla añárattún lekáleki gorí Mog bagir hélaf ókkol lekíyore ar duniyare zanonnan añárattún importen óiye. Kiyólla hoilé Ruáingga koum ókkol beca beci ar engilla ziín niki elómdar ókkol asé, ítarattún duniyar mazé ayaci kúci loiyóre fori táile noóibo. Nizor decólla zodi zet bái aindóttún mone hoódde fet furedde ói tákile, hámaha nizor Arkanolla Mog bagir hélaf ziín niki asé, iín duniyare, duniyaye deké fán, duniyaye zani fare fán, yián añárar Ruáingga koumor yut bái aindóttún beca beci zoruliya. Ar kiyólla hoilé Mog bagiye ze zulum gorer Ruáingga koumore, beca beci engilla zibá niki engilla farar mazé oin dóijje, ar engilla sáf gorí zolai de félaiye, ar éçe bútore 500 manúic Mog bagittún dóri loi giyé goi. Uggwár nam Nur Begom, íbar boc óiye de 17 bosór, ar areggwár nam óiye de Hamida, íbar boc óiye de 15 bosór. Ar uggwá zibá niki Minara Begom, Minara Begom, íbar boc óiye de 23 bosór. Ar engilla ar uggwá morot óiye de Saiful, ar uggwá óiye de zasse, Zafor Alom. Ítarare Mog bagiye dóriyore loi giyói, ar morotfuaindóre ek zagat laikké, maiyafuaindóre zulum ottisar, rep ottisar gorer hoódde, yiáno íntun deikké de íntun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró ítarare ziín niki éçe bútore, Arkanor bútore manúic ókkolore gór sára bana félaiye, ítarare ziín niki aró su oganaizecon asé, ítarar torfóttun basai loiyé. Ar ítarare beca beci engilla Ruáingga hísafe ar sut fuain ziín niki mujahid asé, ítarar torfóttun ar engilla manúic inore Bangladecór mazé wafes fargarai dibolla buliyore ítara nize baze aiyore Ruáingga ókkolore beca beci fargarai der hoódde, yiáno gañçor táke de uggwá membore añárarai zibá niki añárar hañsé riport goijjé. Ar engilla aró sór ziín niki engilla mujahid ókkol asé, ítara yó aijja Mog bagi loiyóre beca diyar hámla goijjé de éçe bútore beca beci engilla ziín niki engilla Mog bagire ar ziyán niki engilla Laldiya hoóde ekkán zagar mazé yar uore fara asé, fara yiánor mazé zasse aró sór loiyóre ziín niki mujahid asé, ítara Mog bagi loiyóre uggwá thaippi soille, éçe bútore Mog bagi 12 zon mora giyé, ar engilla aró sóttu ekzon cóhid óiye buli hoiyóre ARSOr membar ekzone engilla duniyar ítara Telegram modde dór Twitter modde pec goijjé. Ar engilla intu membar uggúaye añárar hañsé riport goijjé dé, añára muúmikká ya ziín niki engilla ham goijjúm, Mog bagi loiyóre engilla muúmikká ham gorát tákiyum, larái gorát tákiyum buli hoiyóre ARSOr membar ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar engilla kiyólla hoilé kessú Mog ókkole becá-becí farar modde ar engilla manúic ókkolore dómki ókkol diyóre oinno oinno zagar modde laraiyóre kessú Mog ókkol Rohingyar góror modde zala ar engilla gólai der. Ar ítarar torfóttun Rohingya koumottún bazar sázar hána fina loiyóre fura zindigi gorá forer, ar ítara becá-becí tofolif fadde, ar ítara ehón ziín manúic aiccé, ar manúic aiccé de ítarare, intu kessú Mog bagiye thiañ ókkol uddúarer, ar ítarare fargalaitó noder hoódde, bordaror modde bordar sóñi ziín asé, Mog iínore engilla maná gorí diyé de, engilla ekzon ek femilir fisé 7 lak thiañ dóre Mog ókkolore thes diya foribó, zodi thes no dói tákile farai no faribó, zodi thes dói tákile ítara Bangladecót farai faribó buli hoiyóre kessú Mog bagir ókkol bordar sóñi ziín diyé ítara engilla hoódde yó dahá giyé. Becá-becí engilla kessú Mog ókkole ar Rohingya koumore fara furai di féler, noóile manúic mari féler, noóile zasé engilla gura gura fuain ókkol bum fuçiyóre becá-becí engilla mori zargói, ar ítarar honó tái nei de yíanolla buli. Kiyólla hoilé zoldittú zoldi Mog hodin e docittá kom noói baade yó aziya Mog Arkanor bútore zaiyóre Arkanore ítara kobza goijjé buli hoiyóre ziyán niki ítara dabi dawa gorér, yíanor modde honó Rohingya báiyainde ítara ziyán niki dabi goijjé hoódde asé, onora honóttu búle biccác no zaiyó. Rohingyar bútottu hátiyar dóijje de dhaái ókkole ekdin né ekdin Arkan hoódde yían Mog bagittún mariyóre ítara hókumot goríbou de, yían Allah Allah dahá zadde, kessú báiyainde yíano buzér, añárar ziín niki mujahidor báiyain ókkol Arkanor bútore zetará Mog bagi loiyóre zuddó goródde asé, ítara ekdin né ekdin engilla Mog bagi Arkanor bútore Rohingya fablik ókkole Rohingyare jenosaid goijjé de, iínor bodola loibolla buliyóre becá-becí engilla kucíc gorér, ar engilla ítarar torfóttun engilla muúmikká ham gorí zaibou buliyóre, ar engilla ziín niki Rohingyar mujahidor báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Aró becá-becí engilla ítarar torfóttun kucíc gorédde muúmikká Arkan hoódde yíanor modde engilla kessú becá-becí engilla ham goríbolla buliyóre ziín niki Rohingyar hátiyar dóijje de oganaizécon, zibá niki tinnúa oganaizéconore Mog bagir torfóttun bak dhorafán dhoradde yíano Mog ókkol kessú thaimor modde nizor decór modde engilla zaibói de yíano dahá zar. Baade ziín niki engilla kemor bútore ziín niki engilla kessú hóraf manúic ókkole noóiya enzam ókkol diyóre kemor bútore kessú maincóttun engilla thiañ fucá ókkol uddáribálla buliyóre becá-becí kucíc gorér. Ar kessú óiya noóiya engilla kemor bútore foóila uggúa ocánti goijjíl, kessú engilla ziín niki engilla mujahid buli hoiyóre tará ziín niki nam ókkol dil de asé, ítara ziín niki engilla ARSOr oganaizécon asé, ítarattú sáf gorónor fore aró matá ítarare sáf gorí baade aró matá ziín niki engilla kemor bútore uggúa cánti goríyóre ziín niki engilla diyé. Eçé bútore kessú engilla oinno oinno gurúfor fuain ókkole noóiya manúic ókkolottu noóiya enzam ókkol di diyóre thiañ fucá ókkol dohór gorér. Sún sún noóiya enzam ókkol di di óiya noóiya bazá di baade thiañ fucá ókkol engilla uddáredde, yíano kessú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Yían nize bazi, añárattú yó nize bazi engilla óiya noóiya bazá diyóre kessú engilla thiañ fucá ókkol magibálla buliyóre kucíc gorér. Kintu ki yíanor modde añára duniyar koumottún bisar saidde, kessú óiya noóiya oganaizéconor nam diyóre kessú engilla kemor bútore nizor beçi fuain loiyóre gúnzai táki baade, kessú engilla nam di baade oinno manúic ókkolottú thiañ fucá ókkol uddáredde. Yían añára koumor bútottún añára bisar sai kiyólla buli hoilé, añáráre ze dóngi ókkol aijja añára duniyar modde koumor baabute abas di baade engilla añára Bangladecór hókumotottú yían bisar saiyum, kintu óiya noóiya ziín niki oganaizéconor nam ókkol diyóre, ziín niki Arkanor bútore zaibolla nosai, kemor bútore cóntarai goríbolla buli zetará ziín niki engilla óiya noóiya gurúfor nam di bazá diyóre ziín niki engilla manúic ókkolottú thiañ fucá ókkol dohór gorédde, yían añárattú hone gorédde nogorédde, yían añára fura sáf sáf gorí zani. Kiyólla hoilé becá-becí Bangladecór hókumotor fottún Íngilla óiya noóiya gom manúic ókkolóttu kessú thiañ foicá ókkol uddár dingila manúic ókkol lotfot ói tákile Bangladecór hókumottú arrest gorí zaibolla buli hoiyé dé yíano zanai giyé.